Ik bin Inge en dit is myn ferhaal. Ik sil wer ik oer de wereld ek jin wenjen altyd Ljouwert as, as plak, as symboal sjen foar myn hiele basis dy't hjir foarmd is. Dus Ljouwert sit echt yn myn DNA wat dat oangiet. Want ik wol graach eh, de wereld moaier meitsje. Dat is myn ambysje. Ik leau echt dat der yn, eh, yn de schoonheid echt in dikke kracht sit. Dat dat as je iets moais delsette mei leafde en aandacht, dat dat minsken feroaret. Eh, bewust en ûnbewust. Dus dat is myn doel. En eh, dat wol ik ek hiel graach hjir yn Ljouwert dwaan. Ljouwert hat in stempel op my set. Ik wol graach myn stempel hjir achterlitte. Uh, yn de foarm fan wat ik doch, dus, dus kreëarje, dingen meitsje. Hoe't dat der noch út giet sjen, dat is noch ferrassing. Yn myn bousje wol ik in lytse kreaasje fan mysels dwaan. Uh, oer dat ik de stêd leaf ha en sy my leaf hat. Ik ha dy leaf.